Asasakka tusarnaartut, isiginnaartut, qaaqqusat maanilu najuttussi tamassi. Pisussamut tikilluaritsi, inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi, Pia Lyngemik ateqarpunga maanilu pisussamut aqutsisuussaanga. Siullermik ilisimatitsissutigissavara toqqaannartumik maani inimi nutserisoqaratta. Taamaattumik periarfissaqarpoq siutequtit tusarnaarutit atorlugit malinnaanissamut. Qallunaat tikilluaqqusisoqarumaarpoq nersornaasiinersinnera kalaallisut ingerlanneqarumaarluni. Velkommen alle sammen. Glædelig nationaldag. Mit navn er Pia Lynge, og jeg skal være ordstyrer. Jeg har en praktisk oplysning til jer. Vi har en simultantolk her til stede under hele arrangementet. Velkomsttalen bliver holdt på dansk, mens resten holdes på grønlandsk, og I kan finde høretelefonerne bag den her væg. Siullermik tikilluaqqorusuppara ilinniartitaanermut, kultureqarnermut ilageeqarnermullu naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Lone Nukaaraq Møller. Qujanaq, Pia. Kære lyttere og seere, indbudte gæster og jer, der er til stede i dag. På vegne af Grønlands Selvstyre vil jeg gerne byde jer velkommen her i Grønlands Kulturhus Skaluaq til den næste times arrangement. Men først og fremmest vil jeg lykønske jer med nationaldagen. Traditionen tro bliver kulturprisen uddelt her i Katuaq. Det er dejligt at se, at der er så mange fremmødte. Det har været endnu et spændende år på kulturområdet. Der har været god politisk fokus på kulturområdet, og indsatser på sprogområdet er iværksat med blandt andet flere midler til sprogsekretariatet, og ikke mindst forøgede støtteordninger til litteraturområdet. Programmet for i dag ser således ud. Efter velkomsten skal vi synge en fællessang sammen med Nipikoret, hvor vi skal synge Nuna Asilasoq, som er komponeret og skrevet af Johan Petersen. Efter fællessangen holder naalakkersuisoq for kultur, Vivian Motzfeldt, en tale og uddeler først opmuntringsprisen og derefter kulturprisen. Prismodtagerne vil herefter få mulighed for at holde en takketale, efterfulgt af et kort kulturelt indslag. Afslutningsvis skal vi sammen med Nipikoret igen synge en fællessang, hvor vi synger Nunarput utoqqarsuanngoravit, som er skrevet af Henrik Lund og komponeret af Jonathan Petersen. Efter prisuddelingen er der sammenkomst for de indbudte i venskabssalen. God fornøjelse. Nersornaasiinermullu tikeriarutta, ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, ilageeqarnermullu naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt maannakkut tassa oqalugiassaaq nersornaasiissallunilu. Takanna. Asasakka, nunaqqatikka, raadiukkut naalaartusi, isiginnaarutikkullu isiginnaartusi, qaaqqusat maani inimi, minnerunngitsumillu asasakka, kulturikkut immikkut maluginiarneqarlutik nersornaaserneqartussat. Namminersorlutik Oqartussat kulturikkut aamma kajumissaatitut nersornaasiuttagaasa tunniunneqarnerannut Katuami pisumut Naalakkersuisut sinnerlugit tikilluaqqujumavassi. Siullermik tamassi inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi, neriuppunga tamatta ulloq nuannersumik atorumaaripput. Nersornaasiinissatsinnut atatillugu oqaatigisinnaavara Naalakkersuisut ukioq manna aamma toqqarsimammassuk kajumissaatitut nersornaat tunniunneqassasoq, nersornaallu taanna siulliullugu tunniutissavara. Kajumissaatitut nersornaamut atatillugu oqaatigisinnaavara nersornaat inuusuttumut piginnaasalimmut nutaaliornikkut imaluunniit ilaatigut eqqumiitsuliornikkut kulturilerinikkulluunniit malinnaateqarsinnaasumut tunniunneqartussaasoq. Kajumissaatitut nersornaamik tunineqartussaq taamaasilluni kajumissaaserneqassaaq ingerlaqqinnissaminut piginnaanerminullu ineriartorteqqinnissaminut. Kajumissaatitut nersornaamut atatillugu aamma oqaatigissavara ukiuni makkunani nunatsinni filmiliortartut akornanni pissanganartorpassuarnik pisoqallattaarmat. Ukioq manna kajumissaatitut nersornaatisisoq takusassiisarnikkut eqqumiitsuliortutut imminut ilinniartissimavoq, ilitsersuisuulluni, erinniortuulluni, aaqqissuisuulluni aammalu pilersitsisartuulluni. 1995-imi Aarhusimi inunngorsimavoq Ilulissanilu peroriartorluni. Siullermik takuarput 2013-ip ukiaani Tumit Production suleqatigalugu inuusuttuaqqanut aallakaatitassiami KNR TV-mi aallakaatitsivimmi ingerlatsisuummat. Aallakaatitami pineqartumi filmit, spillit aamma nipilersukkat saqqummersitat nutaat ilisaritinneqartarput nalilersorneqartarlutillu. 2017-imi nunatsinni filmi takorluukkanik imaqartoq siullerpaaq akornatsinniittut Tarratta Nunaanni taamak qulequtalik saqqummersippaa. Filmip imarisaani sammineqarput angakkut qanga inuit kulturitoqaanit takorluukkanillu moderniusunik akuukkat. Filmi Namminiinnangajak suliarisani manuskriptiliorlugu, ilitsersuusiorfigalugu, peqataaffigalugu, nipilersuusiorlugu, killorlugu, tigussaasunillu misigisassanik immerlugu suliarisani. Tamatumalu saniatigut aamma filminik, naatsunik, musikvideonillu suliaqartarpoq, suliaalu tamakkua filmfestivalini assigiinngitsuni kulturikkullu aaqqissuussinerni nunatsinni Danmarkimi aammalu nunani allani takusassiarineqartarput. Kiisalu aamma filmiliorneq pillugu ilitsersuusiortarpoq, attaveqaatit nutaat soorlu YouTube atorlugu aammalu filmiliornermut tunngatillugu pikkorissaanernik ingerlatsisarsimalluni Ilulissani aamma Narsami. Takusassiisarnermi annertuumik piginnaaneqarpoq aammalu teknikkimut tunngasuni assilissallu qanoq atornissaanut paasisimasaqarluarluni. Pineqartoq inussiarnersuuvoq ilakkuminartuullunilu inuusuttunut maligassiuisoq. Inuusukkaluaqaluni nammineq filmiliornermut suliffeqarfiutini pilersissimavaa Forest Image, tassanilu ilaatigut ussassaarutinik nunatsinni suliffeqarfinnut annerusunut suliaqartarluni. Ilanngullugulu filmiliortartunik inuinnarnillu allanik suleqateqartarpoq filmiliornernut, assiliinernut, takusassiornernut, aaqqissuinernut nipilersuusiornernullu tunngasuni. Nuannaarutigaara oqaatigisinnaagakku 2018-imi kajumissaammut nersornaasigaq tassaammat Mark Fussing Rosbach. Ilaquttatsillu pilluangaaritsi, matumuuna uppernarsaat aningaasallu nersornaammut ilaasut tunniukkumavakka. Ilisimatitsissutigissavaralu silami peqquteqarluni Mark Fussing Rosbach tikissinnaanngimmat nersornaat anaanaanut tunniunneqassammat. Anaanaa qummukarpuara. Kajumissaasarneqartoq Mark Fussing Rosbach najuussinnaannginnin pissutigalugu qujassummik videoliorsimavoq. Taannalu massakkut appissavara, ukkuni isiginnaassavarput. Haluu inuit. Ajuusaarutigaara assorujuk immaqa ilaasinnaannginnama ullumi. Qujanarujussuaq. Ajornaqaaq. Ullumi maaniippoq anaanaga, anaanama tigussuaq. Qujanarujussuaq. Naalakkersuisunut toqqarsimagassiga opmuntringsprisinnannissannut. Tanngaannartorujussuaq assorujuk. Qujanarujussuaq. Siullermik qujaffigerusuppakka. Angajoqqaakka. Takoqqikkumaarpugut. Taakkua mikisugali tapersersortuaannarnikuuvunga sugaluaraangamaluunniit ingammik soorlu filmiliortarnerup tungaatigut computerilerinermilu taakku ingerlattuaannarnissaannut tapersersortuaannarnikuuvunga. Toqqarsimagassiga ingammik aamma massakkut suli tapersersorpaannartorujussuaq filmiliorarta. Siullermik qujaffigerusuppakka. Anaanaga pappilialerilluni producererluni aningaasalerinertaa taakkua mikillungali tapersersortuaannarnikuugamiga siunnersortiulluni aamma producererluni soorlu filmiliortarnerup tungaatigut computerilerinermilu taakku ingerlattuaannarnissaannut. Soorunalimi aamma suleqataanikut tamarmik ingammik aamma massakkut suli tapersersorpaannga. Ilissi pisuusi aamma una takorluugari eqqussissinnaagakku aningaasalerinertaa isumagillugu iluaqutaangaatsiarlusi taavalu aamma taava piumassuseq takutitsilluarlusi. Taavalu aamma akeqanngitsumik amerlasuut suleqataarnikuugami. Taamatut siunnersortarpara. Qujanarujussuaq. Soorunalimi aamma suleqataanikut tamarmik. Assorujuk piumassutsimik tunisisorujussuuvoq. Ilissi nukippassuarnik pivunga. Ima qilanaarpunga filmilioqqinnissanut tulliani. Una takorluugari taavalu aamma siunissami suliassakka allat qilanaarsuaq. Iluaqutaangaatsiarlusilu taavalu iluaqutaasorujussuuvoq. Piumassusimi takutitsilluarlusi. Taavalu aamma akeqanngitsumik amerlasuut maaniippoq anaanaga, anaanama tigussuaq. Qujanarujussuaq. Imatut toqqagaaninni assorujuk piumassutsimi tunisisorujussuuvoq. Qujanarujussuaq. Qilanaarpunga filmilioqqinnissanut tulliani. Taavalu aamma siunissami suliassakka. Ajuusaarutigaara assorujuk. Ilaasinnaannginnama ullumikkut. Qiimaallanneqarpoq. Qujanarujussuaq. Ullumikkut maaniippoq anaanaga, anaanama tigussuaa, tulluunnissaq, kananiippoq immaqa. Qujanarujussuaq. Naa, okay. Qujanarujussuaq. Ulloq atorluarniarisiuk. Tassa ulloq kulturikkut nersornaasiineq ingerlatissavarput. Kulturikkut nersornaasiuttakkamut tunngatillugu oqartoqarsinnaavoq kalaallini inuianni erinarsorneq annertuumik inissisimasoq. Nunatsinni inuiattut kulturitta tamanna ilagilluinnarpaa pingaaruteqartoq, anersaakkut mikinngitsumik pisuunnguallaatigisartagarput. Erinarsorneq nipilersornerlu inuit inuuneranni pisuni assigiinngitsuni nuannaartitsisarpoq tuppallersaasarlunilu. Erinarsorneq inuunerissaataavoq itisuumillu uagutsinnut inuttut eqquisinnaasarluni. Timitsinnilu misigissutsitsinni assigiinngitsutigut pikialaartitsisarluni. Inoqarpoq erinagissunik inuppassuarnillu nipimikkut sunniisartunik. Taamaammat nuannaarutigalugu saqqummiussinnaavara ukioq manna kulturikkut nersornaasiuttagaq tunniunneqassammat inummut kulturikkut malunnaatilimmut pingaartumik immikkut erinarsornikkut nunatsinni sunniuteqarsimasumut. Ukioq manna kulturikkut nersornaaserneqartussaq 1979-imi Nuummi inunngorsimavoq. Nunatsinnilu siullersaalluni kisiartaalluni arnani operamik erinarsortartutut ilinniarsimasuulluni erinarsugassiarsuarnik erinarsortartutut mezzo-sopranitut Islandimi Reykjavikimi 2005-imi ilinniakkaminik naammassinnissimasoq. Erinarsornermik nuannarisaqarnini meeraanerminiilli pigisimavaa. 1993-imilu erinarsoqatigiinni nipi aamma Nordisk Kvindekorimi ilaasortaalersimalluni. 1994-imi erinagissusia immikkut maluginiarneqarpoq. Dirigentiusumit nipimi erinarsoqatigiit peqatigalugit arnat Finlandimi katersuuneranni. Dirigentiusoq taamani tassaavoq islandermioq arnaq operamik erinarsortartoq. Kingusinnerusukkut au pairitut suliffigisaa islandimiutut ilinniarnerminut atatillugu, tassani siunertaralugu klassiskiusunik nipilersukkanik ilinniakkamik aallartitsinissamik siunertaqarluni Islandimiinnermini. 1998-imi Islandip avannaani gymnasiami ilinniarnertuunngorniarpoq, 2000-imilu Reykjavikimi erinarsornermik ilinniarfimmi ilinniagaqarluni aallartitsilluni. Tamatumalu saniatigut aamma Frankrigimi Italiamilu erinarsornermut pikkorissarnernut peqataasarsimalluni. 2001-imi nunarsuatsinni tusaamaneqaqisoq islandermioq arnaq erinarsortartoq Björk sullippaa kalaallinik erinarsoqatigiinnik taamani pilersitsimmat nunarsuatsinni tusarnaartitseqattaarluni angalanerminut atatillugu. Taamaasillunilu aamma taamani qaammatini tallimani Björkip kalaallinik nivissanik erinarsoqatigiivini peqataalluni. 2005-imi inaarutaasumik soraarummeerpoq ilaatigullu Nuummi tusarnaartitsilluni ukiullu tulliani aamma ilinniarsimanerminut pappiliat atuagarsornertaani teorimi angusisimanerminut uppernarsaatit aamma tigullugit. Nuummi nipilersornermut ilinniarfimmi aamma Nuuk International Friskolemi nipilersornermik ilinniartitsisuusarsimalluni meeqqanik erinarsornermik nuutinik atuisinnaanermik pattagiarsornermillu ilinniartitsisuusimalluni. Tamatuma saniatigut namminersortut erinnap atornissaanik pikkorissaanernik ingerlatsisarsimavoq erinarsoqatigiinnut allanullu. Tusarnaartitsinernit arlalissuarnik ingerlatsisarsimavoq maani nunatsinni Danmarkimilu Kisimiilluni aamma eqqumiitsuliortunik allanik suleqateqarluni. Kulturikkut aaqqissuussinerni assigiinngitsuni peqataasarsimavoq nalliuttorsiornerni assigiinngiiaartuni erinarsortarsimalluni maani nunatsinnilu sumiiffinni assigiinngitsuni qiimassaataasartunik nuannaarnermillu misigisaqartitsiviusartunik. Juullilernerani tusarnaartitsiartortarnerit aamma nunatsinni illoqarfinni arlaqartuni qiimassaataallutillu nuannaartitsisarput. 2013-imi juullimi nipitittakkamik nersornaamik klassiskiusunik erinarsortartoqatinilu Josef Lund Josefsen tunineqarput. Erinarsornikkut inuusuttunut maligassiuilluartutut. 2014-imi saqqummersippaa nuannareqaara juullisiutit Josef Lund Josefsen peqatigalugu. Juullisiutinik imaqartoq. Saqqummersitaq taanna inuiaqatigiinnit tigulluarneqarpoq. 2015-imi kisimiilluni erinarsukkaminik saqqummersitsivoq kalaallit upernaarsiutaanik imaqartunik. Tamatumalu saniatigut aamma saqqummersitani assigiinngitsuni peqataasarluni, ilaatigut Rasmus Lyberth aamma nipikkut peqatigalugit. Klassiskimik ilinniagaqarnini tunuliaqutigalugu nunatsinni erinarsornikkut kulturitta nutarteriffigineqarnera ineriartortinneqarneralu peqataaffigisimavaa. Inuit amerlasuut erinarsornermigut tuppallersarlugillu qiimmassartarpai. Tamatsinnullu ersarippoq erinarsorneq inuuneranut ilisarnaataanullu ilaalluinnartoq. Amerlasuunut maligassiuisuuvoq nunatsinnilu inuianni klassiskiusumik nipilersoriaatsimi sallersaalluni. Qanittukkut nutaamik CD DVD-mik saqqummersitsinissaq siunertaralugu ikinngutini erinarsortartoqatinilu Kuno Berthelsen peqatigalugu immiussivoq naak inuuninni aqqusaakkatit imaannaanngitsuusaraluartut nukissaqarfigiuarpatsigut tuniorartuarlutalu. Nuannaarutigaara oqaatigisinnaagakku 2018-imi kulturikkut nersornaasigaq tassaammat Ida Heinrich. Siulittaasuusummit pisumik qujagaarpunga namminersorlutik oqartussaniit kulturikkut nersornaat tunniunneqartartoq ukioq manna uannut innersuussutigineqarsimammat tunniunneqarlunilu. Misigisaq, nuanneq, tuppallernaq killitsinnaqalunilu. Inuunermi misigisassarpassuit nuannersut assilissatullu soorunarsuatippakka. Soorlu meeraanermiit misigissutsit nuannersut imaannaanngitsut erinarsornermik nuannarisaqarnerujussuup pilersissimasai qamani assilianngorlutik sarsuapput. Assilissami takusama uummatimalu eqqaamalluagaasa ilagaat meeraallunga angajoqqaakkalu asimi aallaarsimaartuartarnitsinni pinngortitami kusanangaartumi nipaalluinnartumilu pinngortitarsuaq saallugu sumik isumakuluuteqannguarnanga taalliortorsuatta Jonathan Petersenip taalliaasa ilaa. Sumik inuiaqatinnguatsinnut tunniuttarlugit. Tassami qujaniarnermik utertitsivigineqartuartarama. Qujaniarfigineqarnerlu tamanna uannut nukissamik annertuumik tunisisarpoq. Ila inuunera erinarsornertaqanngitsuuppat takorloorsinnaanngilluinnarpara sulerisimassagaluarnerlunga. Qujanaq piginnaaneq taanna uannut tunniunneqarsimammat. Immikkullu ittumik uanngaanniit oqaluttarfimmiinninni annerpaamik qujassuteqarfigerusuppakka meerannguakka Lilia Ida Inullu. Tassaavusimi ilissinnguit anaanamut tapersersuinerpaat. Mikisunnguullusili silattorpusi anaana erinarsoriaqattaartartoq. Anaanalli nassuiaattuarnissigut ulloq manna tikillugu paasinnittarpusi sooq anaana aallaqattaartariaqartarnersoq. Anaana sumiikkaluaraangamiluunniit assinnguasi anaanamut asanninnersi qamani uummatiminiitittuaannarpai. Iggunnguit timikkut anersaakkullu nukittuujutinnguakka anaanap asanerpaapaasi qaamaninnguaraasilu. Tassanilu aamma meeqqama angutaat qanigisallu erinarsoriartarninni meerannguakka isumagilluartarassigit tamassinnut qujagaarpunga. Soorunamilu aamma pinngitsoorumanngilanga erinarsornerup nipilersornerullu silarsuaani suleqatigilluarsimasakka ikinngeqisut qujaffigissallugit. Immikkut taakkartuerusunngikkaluarlunga kisianni qanimut annermik suleqatigisarsimasakka qujaffigerusuppakka. Ikinngutinnguara Josefi, kinngutinnguara Kuno Berthelsen, pattattunnaannguarput Jim Milne, pattattora Qallunaat Nunaanniittoq organisti Søren Johansen, kiisalu agiartartoq Hanne Sundvig, aammalu qupannavaat erinarsoqatigiillu allat Qissiat Nipikkullu aamma suleqatigiittarsimanitsinnut qujanarujussuaq. Allallu aamma minnerusumik annerusumillu aamma suleqatigisarsimasakka minitaqarnanga qujaffigaassi. Immikkullu taarusuppara klassiskimik operamillu erinarsortarninnut tamani sunniuteqarnerpaaq Islandimiinninni arnarsiara islandermiu operartartoq meeqqanillu utoqqarnut arnanik erinarsoqatigiinnik Reykjavikimi pilersitsisimasoq Margrét Pálmadóttir. Makkap, tassa islandermiusoorlugu taama taasaramikku. Aallaqqaataanilli naammassinissama tungaanut nunatsinnut angerlatsaaliorlunga tapersersortuarsimavaanga klassiskimillu erinarsornerup silarsuaanik ilisimasassarsiortittuaannarlunga. Makkamut qujangaarpunga. Kiisalu sineriammi avataanilu tusarnaartitsisarnerpassuanni pilersaarusioqatigisarsimasat suleqatigisarsimasallu aamma uummammik pisumik qujaffigingaarpakka. Naggataatigullu amerlanerit nalunngereegaattut ukiuni marlunngortuni sulilu maannamut nappaammut kræftimut akiuunninni taallaq uannut isumaqangaartoq inuusuttunnguit erinarsornermik nuannarisaqartut kaammattorusullugit erinarsoqatiserisimavarput. Taakkunannga erinarsorneqartoq tusarusullugu immikkut kissaateqarnikuuvunga. Taallap tusagassatta imarisaata eqqaasittaraanga inuuneq tunissutaammat pereersullu inuunermi atugassarititaasut qujaffissaammata. Taakkuummatami inuunitsinni inuunerullu ingerlanneranit aqqutissiuisut. Pisussalli aamma tikilluaqqutigit taakkuummatami aamma inuunermi aqqusaarumaakkagut. Taallap appinneqariarpat taallai sa oqaluttuarnerata tusaajumaarpasi. Qujaqqillunga naggataatigut tamannguassi kalaaleqatikka-sumiittusi tamassi inuiattut ullorsiornitsinni pilluangaaritsi. Qujanaq. Qupernavaat Kuunulu pattaaterujussuarniarsigit. Kuno Berthelsenimut, Qupernavaakkunnut, Jim Milnemut, minnerunngitsumillu Idamut qujanarujussuaq. Taakkualu atorpaat Qujavunga, Tønnes Kreutzmannimit taalliarineqarlunilu erinniarineqartoq. Massakkut naggasiinialissaagut, maannakkut erinarsoqatigiit nipi peqatigalugit erinarsoqatigeeqqissaagut. Tamatumuuna inuiattut erinarsuutitta aappaa Nunarput utoqqarsuanngoravit atussavarput. Najuuttunut qaaqqusanut inersuaqqamik maani najuuttunut tamassinut qujanaq. Ulloq naalluarisiuk, ullorsiorluarisilu. Qaaqqusat ikinngutit inaanni Café Tuup tunuaniittut assakaakkumaarput, taqqamani ilassinnertoqarumaarpoq sutugassaqarlunilu najoqqagassaqarumaarluni. Qujanaq.